magu sama osa juurde, ehk siis saame vaadata fookuses ehk spotlightis siin neid finaliste, kes on hetkel Eestis kõige paremad hip-hop improjad laste ja noor.
alias Chuck Brown, isegi mina tean seda popi lugu. Nüüd aga eelviimane väike voor Keira ja Rahel Bertram stuudiost. Ja teist poolt valitseb Kaisa Maria, samuti Bertram stuudiost. Then I put him on foot patrol. How you like me now? When my piggy value over 300,000. Let's crank you the one to please. Little trips still cuts like double D. Then you hurt your home and we leave some dead. We want a lady in the street, but a freak in a bed. It's a on tantsinud veel kolm tantsijat läbi ümmiku eelvooru. Esimene neist on Elisabeth Chatee tantsukoolist ja Emmari stuudiotantest samuti. Järgi aplausi unustage. See on see, kus see kütus tuleb, et siin veel peaaegu kell 7 möllata teist poolt, aga valitseb nagu hip-hop või, ma ei tea, käng. Või on tule ühtegi head sõna. Ma olen küsin pärast mõne asjatundlikuma kohtuniku käest. Teine plats kuulub Emmale Chatee tantsukooli. Finalistid hetk. Spotlight Challenge.